Бухарис шен Адабул-Муфрад чохь далийна долчу, сахьихь долчу хьадисехь деана-кх, иштта Ибн Хьиббанас далийна и шен Сахьихь чохь. Пайхамар тӀехвелира цхьана дийнахь, юьстах а бевлла, шайн къамел деш, иштта бела а буьйлуш лаьтташ болу шен сахьабашна тӀехвелира иза. Пайхамара элира тӀаккха: «والذي نفسي بيده، لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، ثم انصرف وأبكى القوم». Сайн дегӀ карахь долуш волчунца дуй ма бу ас, суна хуург шайна хаахьара, ма дукха доьлхур дара шу, ма кӀеззиг доьлур дара шу, элира цо, цул тӀаьхьа дӀаволавелира иза цигара. АллахӀа вахьйу дира цигахь, Ӏазза ва Джалла: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, لم تقنط عبادي, сан лайшка сан къинхетамах дог хӀунда дуьллуьйту ахь?» аьлла. Юха а вирзина пайхамара элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Кхаъ бу шуна», аьлла, «кхаъ бу шуна. Шайн ницкъ кхочучу барамехь Ӏамал е аша, Ӏамал яргахь ледар ма хила шу. АллахӀан къинхетамах дог ма дилла аша, кхаъ бу шуна», элира-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.